shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ancient Jewish Financial Secret ngu ai, Yuda amyu ni a sut su ai ladat ngu ai, i, ga baw hte e garan kachyat mayu re. Hpa majaw Yuda amyu ni mungkan hta sut su nga mu nga mai galu kaba ai amyu tai nga ai ngu hpe e, sawk sagawn tawn da ai hpe e, anhte jawm madat yu ga, hkum shalai gaw, grai ahkyak ai ndai. Israela amyu ni, ndai Yuda amyu ni, grau na gaw Madu Yesu a amyu ndai ni, dai ni mungkan hta e, hpa majaw galu kaba nna, sut su nga mu nga mai nga ma ai kun, ngu ai hpe e, anhte hkaja mat wa yu ga. Chyum laika hta e sut hpe gara hku tsun da a ta? Chyum laika hta gaw sut hpe gaw mai kaja hku mung tsun da ai, n kaja hku mung tsun da lam hpe chye lu ai. Negative and positive, i. Yang gaw, gara aten hta kaja nna, gara aten hta n kaja ngu hpe ma anhte ni hkaja mat wa yu ga. Shawng nnan, anhte Ga Shagawp laika daw kaba 21, kaji 20 hpe e anhte ni hti mat wa yu ga. Hpaji rawng ai wa a nta hta hpu la ai arung arai hte sau rawng nga ai. Angawk ai wa chyawm gaw dai hpe ginlut shamat kau nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 13, kaji 21. Mai kaja ai wa gaw kashu kasha a matu sali wunli ngam da nga ai. Yubak kap ai wa a sutgan chyawm gaw dinghpring ai wa a matu mahkawng da nga ai. Ndai sut hte seng nna tsun sana nga yang e, anhte ni sut hte seng nna anhte gara hku sharin la ai ngu hpe, i, nawku hpung sharin ai, kanu kawa sharin ai, makau grup yin, law law a mahkrum madup ni anhte nga ai re majaw, ndai hpe tsun yang gaw, grai sadi nna e galaw ra i, dai re majaw, shawng nnan, gara hku sut su na ngu ai hpe e, hkaja ai hta e, shawng nnan gaw Chyum laika hta gara hku tsun da ai ngu hpe shawng, i, asan di chye na da yang gaw grau nna hkrak ai ngu hpe anhte ni chye lu ai. Yang gaw anhte sut hte seng nna tsun dan mayu lam hta e anhte Chyum laika hta matut nna tsun da gaw, "For the love of money is a root of all kinds of evil." Gumhpraw marin ai myit chyawm gaw n hkru n hkra ai amyu myu a ru npawt rai nga ai, ngu nna Chyum laika hta e tsun da hku re. Yang gaw, anhte law malawng shadu ai gaw, anhte law malawng ngu ga le, ndai gumhpraw hpe e anhte gaw grai hkrit ai hku, nkau mi gaw dai hku hkam la tawn ai. Hpa majaw nga yang, Chyum laika kaw ma ndai hku tsun da majaw nga nna, i, hkam la tawn ai. Rai sa, gumhpraw gaw anhte a matu hkrit mung hkrit ra, jai mung jai lang ra, n lu yang mung bai n mai, i, Chyum laika kaw mung, i, lu su ai hpe loi mi ninghkap ai zawn zawn, hpa zawn zawn bai nga jang she, anhte kamsham ai Hkristan ni wa, ndai lapran gaw gara hku i nga nna ye, i, grai bri taw nga ai ni, i, grai shuk taw nga lam hpe anhte mu lu ai. Ndai hpe e anhte ni gara hku hkam la na, i. Hpa majaw ta nga yang e, anhte nawku hpung kaw rai timung, anhte tara hkaw shara, anhte hpung shara ni ngu ga le, i. Law malawng gaw, sahte ni hpe tsawmra ninghkap ai rai nga, i. Maumwi mung, anhte wunpawng ni a maumwi mung, la law ma ni hte matsan ma nga, i. Dai majaw anhte gaw lu su ai hte matsan, dai ni Hollywood yukshin law law hta rai timung, lu su ai ni hte matsan ai ni a lam hkrai rai nga, lu su ai hte matsan ai ni a zatlan i ndai drama hkrai rai nga ai ngu hpe anhte ni chye lu ai. Dai re ai majaw, anhte gara hku di nna ndai hpe sang lang na, gade ram lu su yang gaw kaja nna, i, gade ram lu mat yang gaw n kaja ai. Yu, Dai ni anhte n chye na nga i. Madu Yesu tsun ai gaw, gade ram madang hpe e, mungkan ga gaw anhte hpe nga shangun ai. Gade ram lu su hkra anhte galaw ra ai. Yu ndai ni gaw anhte hta e grai ung ang taw nga ai mabyin ni re ai. Ga shadawn na anhte a hpung kata hta e, anhte hpung sara ni lu su ai ni hpe kalang lang ninghkap nna mungga htawn ai lam gaw, sawn la nna tsun ai mung gaw n rai nga. Shi gaw ntsa a lam gaw mu mada ai majaw, i, mu mada ai a majaw, dai gaw mahta nna tsun mat wa re ai. Hpa majaw nga yang e, anhte lu su ai nkau mi a na lifestyle, ye, lu su mat wa ai ni a na nkau mi a na Hkristan sak hkrung lam hta e, masha law law wa kasi kaja yu la na shara nau n mu lu ai majaw, hpung kata hta anhte gaw tsun jahpyet mat wa lam ni, anhte ni dai gaw nga mat ai re ai. Dai hpe anhte ni asan sha di chye da ra re. Rai sai, rang gaw, mi yet anhte Chyum laika hti mat wa ai, gumhpraw marin ai myit chyawm gaw, n hkru n hkra ai amyu myu a ru npawt rai nga ai, 1 Timohti laika daw kaba 6 kaji 10 kaw tsun da. Anhte law malawng ndai hpe mahta nna gumhpraw i hpe e, antagonistic ngu ai, jahkrit kau nna i anhte gaw tsun mat wa lam ni law mat ai re majaw, anhte gaw loi mi negative nga i gumhpraw hte seng nna. Rai sai, rang gaw ya nang gaw hpa tsun mayu ta nga yang e, "For the love of money is a root of all kinds of evil," nga English hku gaw asan sha. Ye. Matut na anhte a ga kaw mung gumhpraw marin ai myit chyawm gaw, dai gaw, anhte gaw gumhpraw hpe sa mu kau ai. Ga shadawn na nang gaw ngai gumhpraw nga. Anhte gaw Chyum laika hta i ndai 1 Timohti laika daw kaba 6 kaji 10 kaw tsun da, gumhpraw marit ai chyawm gaw, nga jang, ndai anhte gaw gumhpraw hpe mai sau pa ndai hpe i shadu kau mat wa, i ndai hpe shadu mat wa. Rai sa, ndai hpe shadu jang she gaw, aw, ndai gaw n mai nga ai, ngu nna sawn la chye wa. Rang gaw, dai gaw atsawm hti yu shaloi gaw, gumhpraw marin ai myit nga ka da lam hpe chye lu ai. Law malawng gaw, ndai gumhpraw a majaw re nga na, gumhpraw hpe amyu myu tsun jahpyet ai lam ni byin mat wa, e. Rai sai, rai timung, Chyum laika hta gaw, hpa baw ta, gumhpraw marin ai hpe tsun ai. Marin ai ngu gaw myit hte seng mat wa ai. Hpa baw ta nga yang e, anhte hpe jahten ai, ngai hpe jahten ai, nang hpe jahten ai gaw, ndai mai sau pa gaw n rai sa, ndai mai sau pa gaw asak n rawng ai, masha lang jang he shi gaw shamu wa ai, manu rawng wa. Dai re ai majaw, ndai mai sau hpe tsun ai n re sha, Chyum laika tsun ai gaw, shinggyim masha myit masin hpe tsun ai re ai. Ndai myit masin gaw hpa baw ta nga yang e, Chyum laika hta e tsun ai gaw, Chyum laika tsun ai gaw, yubak mara mahtang she n hkru n hkra ai yawng a ningpawt re nga nna tsun ai. Chyum laika bai tsun ai gaw, yubak mara mahtang she n hkru n hkra ai yawng a npawt daju re lam hpe mu lu ai. I, Mahte laika daw kaba 15 kaji 19, Roma laika daw kaba 5 kaji 12, i, Yaku laika daw kaba 1 kaji 15 hta e, dai hku nga tsun da ai re ai. Tsun mayu gaw hpa baw ta nga yang, ndai hpe anhte n chyeju mat ai hpe tsun ai. I, ndai hpe langai lahkawng, pa langai lahkawng sha jum nga yang manghkang n nga. Rai timung, ndai baw mai sau law law rai wa jang, htaw kata na myit hpe n chye up hkang ai. Chyum laika gaw dai hpe tsun nga. Arung arai mahtang n re ngu hpe shawng chye na kau ra re. Anhte gaw tinang hkum tinang a money mindset ngu ai, gumhpraw hte seng ai, sharin achyin ai lam hpe anhte shaman la ra ai, shawng nnan dai hpe tsun dan mayu ai. Ndai hku shaman da ai lam n nga, tsun sharin ya ai lam n nga ai majaw, anhte amyu gaw matsan jam jau taw ai re ai, ngu hpe chye lu ai. Wunpawng ni jum ai gumhpraw hte maigan ni jum ai gumhpraw maren sha re. Anhte mungdan kaw mung gumhpraw nga ai, maigan mungdan de mung gumhpraw nga ai. Masha ni jum jang galu kaba wa, anhte jum jang hten wa, dai gaw hpa baw rai? Dai yu. Anhte amyu ni gumhpraw law law jum jang ga law hkat wa, anhte amyu ni gumhpraw jum jang num kaji grai law wa, tsa chyaru nang wa, nambat 4 kani ya tai wa, dai hpa baw? Ndai mai sau n rai nga ai. O, kata na ndai myit masin hpe n lu up hkang nga ai, dai hpe hting n galaw ai. Dai majaw gumhpraw jum ai ni, dinghku shang ai ni mahkra gaw sharin achyin ra, hting n galaw ra. Dai jang she anhte gaw hpa lam hta mung atsawm di awng dang ai. Dai majaw yu, gumhpraw hpe jum dek ai ladat, management dai gaw, masha ni university du hkra nga ai. Gumhpraw hpe gara hku manage galaw ai. I, dai majaw management jawng grai mying kaba ai nang Singapore gaw, School of Business, masha ni Thai mungdan hkan, nang Singapore mungdan hkan, o kaga maigan mungdan hkan e, gumhpraw hpe gara hku jum dek ra ai, gara hku shalaw jahtam nna, gara hku sadi nna jai lang ra ai, ngu ai hpaji anhte sharin la ra ai. Anhte myit masa hpe n dang ai re majaw, i, anhte ni matsan jam jau nna hkam mana sha taw re ai. Anhte a Wunpawng ni a na sut ladat gaw, anhte, i, gam maka ladat hku sha naw rai taw nga ai. Lungseng pawk jang ngu ai ladat sha naw rai taw nga. Pawk jang lu na, n pawk jang n lu ai. Pawk jang lu su na, n pawk jang e matsan na yu. Anhte na sut, i, Wunpawng ni a na sut gaw dai madang naw rai taw nga. Anhte lu su na matu nga yang, ndai lungseng ngu ai langai sha hpe sha anhte gaw kam taw nga amyu ni naw rai taw nga ai. Lungseng sa htu pyi gaw, masha ni zawn grai ngan rai na, grai shakut nna sa htu ai n rai nga. I, anhte gaw ta lapyin, myen ni nga na let jaw matin bu nga i. O, shana hkan ye mase ni lai wa gaw, dat mi rau, gan galaw la nna, yu la nna, i, mari la ai, dai hte, i, galaw masu taw nga ai, anhte na lungseng business gaw dai madang hta rai taw nga ai. Production n nga ai, i, ndai process nlung hpe ret ai lam ni hpa ni n nga ai. Tsun mayu gaw, ndai gaw anhte a sut masa, i, dai hta e anhte hpu shawng hpu ba ni mahkrum madup grai lu nna, i, lu su nga mu nga mai let, sadi sahka let, i, kasi kaja madun nga ai anhte sut du ni, kanu kawa ni gaw anhte nga sai le, i, dai ni hpe gaw anhte kasi kaja yu la ra ai. Law malawng gaw anhte dai hku naw re ngu hpe tsun dan ai ga, i, rai sai, rang gaw, shawng nnan anhte gaw ndai gumhpraw ngu hpe e, i, anhte myit masa dang ra ai. Bai na she langai mi gaw hpa baw ta nga yang e, Wunpawng ni lu su ai, anhte hte e kaga ni lu su ai, Mawa ni lu su jang gaw grin ai, Wunpawng ni lu su jang gaw n grin ai, hpa majaw rai? Dai yu. Kai, anhte nawku hpung kaw na anhte, i, sut du nta langai gaw, chyeju shakawn poi sa galaw ai, i, malu masha daw pyi gaw, mana maka. Dai kaw she, ndai, i, Coca-Cola bu langai hpra jaw ai ngu ga. Dai hpe pyi n wam lu, bai zing da na he, bai hpai wa hkra, i. Rang gaw, dai gaw anhte sa jawm shakawn ai hta, sut du wa sakse hkam ai lam hpe anhte na lu ai ngu ga. Karai Kasang ning anhte shaman ya ai chyeju dum ai, i, Karai Kasang shaman ya re ngu nna, anhte gaw grai sa mau a ga, kan dai wa kaja nan Karai Kasang shaman ya ai jaw ai ngu rai nga. Dai hku gaw tsun sa, Rai tim, dai sut du wa nta makau kaw yep, mawa lauban dai nta langai sha n re, mawa ni hkrai hkrai mana maga naw nga. Dai mawa ni gaw Karai Kasang n chye ai. I, ya ndai anhte a sut du wa gaw Karai Kasang hpe chye ai. Anhte a ging sa shakawn taw nga, wora wa gaw Karai Kasang hte pyi n nawku ai wa. I, mawa bukda bada, ndai Hkristan jahte wa hte wora Hkristan n re jahte wa hpe shingdaw yu shaloi gaw, anhte grai ngan ai shakawn taw ai, i, ndai lu su ai ngu ai ndai hpe wa, mawa nta gaw, ndai gaw shanhte na matu man man prat rai taw nga, pungman life, regular life rai taw nga, pungman rai taw nga, Myen hku gaw, i. Dai yu hpa baw shai rai, Wunpawng wa a sut du hte wora wa, mawa ni a hpa baw shai, dai yu, anhte a sut masa lam hpe tsun wa jang e, i, dai hku re. Dai majaw, anhte buga hpung hta e, anhte hpung up shara, anhte hpung shara ni, anhte sut masa lam hpe e, anhte, i, mara hku nna loi mi tsun dat ai ngu gaw, anhte sut du tai wa ai ni, gumhpraw lu wa ai ni wa, kasi kaja yu la na ram re, n law ai majaw byin taw ai manghkang re. Maigan amyu ni lu su gaw grai grin ai. Hpa majaw anhte lu su gaw n grin ai? Grai mau hpa i. Yu nang Singkapu ni lu se lu su jawng nga htaw yu. Gap she gap, gap she gap. Mau hpa, gara hku di na? E, ndai gaw, nambat langai shawng nnan i anhte a sut masa hpe e anhte gaw sharin la ra ai, gumhpraw jum ai myit masa ndai ni mahkra hpe anhte gaw i sharin la ra ai, train galaw la ra ai, i shaman la ra ai re, ngu nna shawng tsun dan ai hku re. Matut nna i anhte Yuda ni a sut su ai ladat ngu hpe anhte matut nna bai hkaja mat wa na re. E, ya nang gaw e, anhte mungkan hta e matsan ai baw hpan lahkawng nga ai, yaw, anhte ni dai hpe chye na da na matu i. Matsan ai baw hpan lahkawng nga, mi yet shawng daw de anhte tsun mat wa sai i. Gumhpraw hpe e anhte gara hku myit masa hpe dang na matu anhte sharin la ra ngu hpe anhte ni tsun lai wa sai. Ya gaw matsan ai hpan lahkawng nga. Nambat langai mi gaw matsan hkam ai nga ma ai. Nambat lahkawng gaw matsan jam jau ai ngu ai hpan lahkawng nga ai re. Matsan hkam ai ngu gaw hpa baw ta nga yang e, ndai gaw self denial ngu ai masha ni, tinang akyu n tam ai sha, masha law law a akyu hpe galaw mat wa ai ni, shanhte hkum shanhte hkum matsan jam jau hkam ai hpe matsan hkam ai ngu nna, ngai gaw dai hku nna mu mada ai. Ga shadawn na anhte a sara kaba ni, ga shadawn na anhte a sasana sara kaba ni, Doctor Ola Hansen ni, sara Guise ni, sara Kincaid ni, i tsun ga nga yang e, i Adoniram Judson ni, shanhte gaw shanhte a prat, shanhte a aten ahkying ten hta e, i mana maka kung kyang ai, chyum hpaji hpe pyi dai ten hta yaw, M.Div madang, Master madang ngut da ni hkrai re da. Shanhte na machye machyang hte shanhte na i standard, shanhte mungdan kaw pyaw pyaw di nga yang, lahka grai tsaw ai baw amyu re, grai tsaw ai baw re. Rai timung, dai sut hpe nan n ra ai majaw, i, masha wenyin hpe hkye, masha amyu hpe pawn ba ai lam hpe, i, Karai Kasang shangun ai majaw, dai hpe da sang shanhte hkum shanhte matsan hkam ai. Dai majaw matsan jam jau let mungkan ga kaw sa pra ai, sa shakut ai, amyu ni hpe shalawt la ai. E, ndai gaw matsan hkam ai. Grai ya gaw matsan jam jau ai bai yu ga. Matsan jam jau ai ngu ai gaw, tinang gaw hpa ap nawng ai magam bungli gaw n galaw, i, tinang gaw gara volunteer, i, self sacrifice bungli mung n nga nna, hpa sha pyi hta sha na sha pyi n nga hkra, u kanu zawn gade ahpre tam sha tim n hkru hkraw re gaw, ndai gaw ngai anya na, nang anya na re ai da. Hpa baw di la ra, dai majaw ya tsun taw nga ndai rai sai, sharin la ra ngu dai rai sai. Gumhpraw jum ai ladat ni sharin la ra, gumhpraw mahkawng ai ladat ni sharin la ra, mungkan a business i, ndai gatlawk ni gara hku byin nga ngu ni hpe sharin la ra, mahkra hpe anhte gaw hkaja la jang she, anhte a machye machyang ni lung wa nna, anhte a i, grai wa lu su hka wa mi n rai timung, nga mu nga mai hte e, mungdan gaw gap ai lam hta shang lawm lu na re. Dai grai ahkyak. Bai na nambat lahkawng, anhte gaw ya Wunpawng mungdan gaw gap saga, gaw gap saga nga, kadai mung grai tsun taw nga i. Ngai mung tsun, nang mung tsun, yawng hte tsun taw nga. Tsun gaw tsun sa. Rai timung, ya galaw mat wa gaw, yu ai shaloi gaw, mahkra gaw, gumhpraw gaw dau chyawng taw nga hpe mu mada lu ai. Sut masa gaw dau chyawng taw lu nga. I, dai sut masa gaw dau taw nga, kyin taw nga. Buga hpung anhte sut gaw dau ai. Tinang langai hkrai sut gaw dau ai. Tinang a yup mang hpe tinang n lu galaw mat wa. I, anhte a KIA, KIO sut gaw dau mat wa ai. Anhte Myen ni kaba ba law ai bawm wa jahkrat ai. Anhte mung she lu mari taw gaw law, ning re lu mari taw gaw law. Yawng hte dai gaw dau taw nga. Dai re ai majaw, anhte gaw galu kaba wa ai, ngu ai hta e, anhte maga mi de hpahji gaw ya hte ngai grai tsun sai i, ya gaw sut bai tsun ra. Ya gaw anhte gaw hpung magam gun ai ni gaw gun nga sai i, hpung up sara ni, shanhte kum shanhte matsan hkam nna anhte hpe e, mungga ni ginlen ya, hpahji machye machyang ni ginlen ya sai. Anhte ndai maga mi de i, hpa mung n ap nawng, hpa mung n galaw re ni, sut hpaga ga na i, ndai business mungkan gaw e, galaw sana i, anhte sut tam i, hpaga tam sana nga ai ni gaw, ndai ni ya shara tsun ai, ndai ni mahkra bai chye tawn ra ai. Ui, dai jang she anhte gaw mungkan madang lahkam dep ai maga de anhte du wa na, anhte mungdan gaw gap sa wa gaw e, i n daw n htan, i n tsang ra ai sha, angwi apyaw galaw lu na re ai, ngu nna i, ndai hpe e tsun nga ai re ai. Ya anhte Yuda ni hpa majaw lu su ai ngu maga de bai anhte sa mat wa na re. Ya anhte matut na yu ga. Mungkan ni hpa majaw lu su jawng taw nga chye kun a? Hpa majaw American ni grai lu su ai? Hpa majaw Mawa ni grai lu su ai? Hpa majaw nang Singapore ni grai lu su ai? Mungkan gaw number fourth richest country in the world. I, hpa majaw masha ni lu su ai? Israela amyu ni mungkan gaw hpa majaw lu su dik ai masha ni tai taw ai? Nang yu. Ngai discover langai mi, ngai mi lu sawk sagawn tawn ai. Dai gaw, ya dai ni nang ngai n chye ai baw shanhte chye da woi. Dai hpe tsun mayu. Nang ngai kalang mi mung n na ga ai baw, ladat, akyang, hpaji ndai shanhte ni chye da ai, grai na mat sai. Ban hte ban, ninggam hte ninggam, kashu kasha ni a bai ginlen, bai sharin, ndai ladat, sut su ai ladat ndai hpe alam hte alam, htaw sai kaw jung mat sai. Dai majaw lu su ai re. Lu su ngu gaw gam hte n seng ai. I, dai hku n re, gam hte n re. Hpaji re, hpaji re. Myit Chyum laika tsun ai na ai. Yu nang gaw hpa baw nga ta? Ga Shagawp laika daw kaba 21 kaji 20 gaw, hpaji rawng ai wa a nta hta hpu la ai arung arai hte sau rawng nga ai. Angawk ai wa chyawm gaw dai hpe ginlut shamat kau nga ai, dai yu. Ndai gaw nang Hkristan tai ai hte n seng ai. Tai tim n tai tim, Karai Kasang tsun ai ndai baw, shi hpan tawn da ai baw hpaji hpe hkaja ai ni gaw, Hkristan n tai timung, mungkan gaw law law se gaw lu su mat ai. Dai a re. Anhte gaw Hkristan gaw tai sa, rai timung, Chyum laika gaw tsun da ai baw, hpaji gaw bai n hka ja, she matsan law. Dai teng sha anhte katu sha na ai re. Dinghku de mung sharin la ra da, dinghku de pyi sharin la ra da, ya hpang de, dai baw, dinghku de ladat bai, kalip bai galaw na. N sharin ai sha sa de jang, na dinghku hten ai, dai a re. Hpa mung sharin la ra. Ya nang gaw, ya hkring jang dai mashan ni grai lu su ai ladat ngu dai, i, Yuda amyu ni a lu su ai ladat ngu hpe tsun dan mat wa na. Ya gaw ndai mungkan gaw madang langai mi gaw wa du nga sai. Ndai madang langai mi gaw du nga ai, ndai hpe e, mungkan masha ni gaw gara masat tawn da ai lam nga, mungkan ni masat da ai lam nga, international masat da ai lam nga. International masat da ai lam gaw e, mungkan a sut i masat da ai gaw e, anhte Wunpawng ni gade naw ra ai, gade ram naw tsan gang nga ai ngu hpe ma tsun dan mayu.